Diya syudad anak ko. Di mo liwayan tagkarara ka ni Apo Diyos, Wan. Kaya hindi kagliway ang mapan makimisa, ha? Wen tatang, uray da kayo ha. Agananad kayong mata kanayon. Di kayo nagbambanog. Ay na, didak pa kadanagan ditoy. Sigakit di tirubang nga agad na iti papanam. Agsingsingpet ka, anak ko, ha? Ay, Alma, urayong biitin ni Ma'am Olga at agsarita kayaw. Wen Nana Elsa, agyaman akmanan ah. Ay na, husto ka din day ta panagyamyaman mo balasan ko. Talaga, di kang pampanunot din. Nagtangkan ki ulong. Sorry, Mami. Ha? Isukan din tayo ti amo ta, Nana Elsa? Ay, wan, ung-ungtan naman nun jay ampun na. Ha? Nakaung-ung ni Madam. Iso nga ano samuan. Ang patsik ang mairuam kan tumilaan iti kastoy nga ugali na. Kas kanyak, nairuam ako. Di ka rumrumwar dito'y silad mo si kadindin. Agrepaso ka. Ay, adaytan ni Madam. Ay na, nakabutbutang mat, Nana. Ay, Madam, adan ni Alma. Si Mang Putan. Sige, paginanaam, pagmeriendaam, madamdaman ton ti panagsarita mi, tanasakit ti ulok, aginanakbit. Ay, Mala, umaykan, balasan ko. Agmerienda ka pa'y. Mami, kaya't ko ti mapanigimol. Sige, Kyle, anak ko. Rumwarta no madamdama, okay? Ni Dindin ngay, mami. Santa nga ikuyog. Saanan? Pasalsali lang ang dayjay. Asino nga ron ti kadwata arumar? Boring ano, dudwata? O, di kuyog tadagit ito ababaunan, anak ko. Ha? Ay, sige, mami. Elsa, Alma, panawan kayo pa'y dito, imol ah. Bantayan nyo ang naimbag ni Kyle. Di yu pampanawan. Numapukaw ti anak ko. Dakis kayo kanya. Wan, ma'am. Wen, Ma'am. O sige, dita kayon. Apa ang nagbati ni Dindin, Nana Elsa? Ay, nabalasan ko. Di na ngamin kay kayat di ampun na. Ni Kyle laeng ti kay kayat na nga ipaspasyar. Ay, kaasimot nga rod ni Dindin, Nana. Ay, wan ah. Masyanak mat nga rod iti daijay nga ubing. No apay pailang amin nga inamampun ni Madam. No kasjay tumit lang titrato na kenkwana. Kanayon na nga ungtan. Basit lakam mali ni Dindin ungtan na adagusan. Ay, ha? Ay, kaasimot nga rod ti ampun na ano kasta. Hun ah, masyanak nga rod kin ni Dindin. Pasaray agsangit no kwa. Ngam saan akayat ni Madam nga isakit ko ni Dindin. Iso ano makitam nga ungtan ni Madam ti ampun na. Ay na, di kan makibibiyang, ta sigurado ang maungtan ka. Dindin! Dindin! Nana Sabi Elsa, mo kayan mo! agungungat manan ni Madam asimangpat. Ay nawon balasan ko. Kasta talaga day tanga amo ta. Numadi timud na asumangpit. Ni Dindin ti pagpupungtutan na. Ala, kaasimot ati ubing. Ala, trabaho takit din. Di mo bibiyangan ti amo ta. Tapno saan asika ti pangibauingan na iti pungtot na. Ala, agtrabahutan. Dindin, rabiin, inka maturugan balasan ka. Agribiyo akpay, Nana. Rabiin, mapuyatan kan, maturukan. Saan? Agungat ni Mamik no maturog ak adagos. Urayak nga ag-alarm ti alarm clock. Tayin niya alarm ni Mamik dayta. Anya? Ungtanak ngamin no labsingak ti kayat na. Baka turturog ak nga rudan nga mabutengak mat kan ni Mami. Isu nga urayak nga ag-alarm dayta. Ha? Ay na, nakakaasimot na ito nga ube. Dindin, buludan to'y tablet ko. Kaya't mo? Ha? Agpaiso manong Kyle? Win, takakaasi ka mat. Hindi ka pa'y makaigimat iti tablet. Agtay, buludam Agyaman ak manong. Di mo tatadailan Sige, panawan kan.
Manong, mabitlaang, naidupmat. Iun mo Madimot. Mala pa. Apay ngay, dinadal mo sa mutan. Ipulong ka kin ni mami, ta dinadal mo ti tablet ko. Ha? Saan mo ta, Manong? Talaga adi ka pampanunot din. Nana Elsa, ungungtan manon ni Madam Olga ni Dindin. Wen nga raw, ay kasimot ti ubing. Apay, adda kwartam apaggatang mo iti sukat kin dinadaal mo, ha? Saan ko dinadaal, Mami? Ay na, Sutil mo't nga minday jay akail no daduma. Ni Dindin ti pabasulan na nukas jay amakabasol. anya? Masigurado, aramid manunday jay akail day to. Kas jay ti style day jay nga ubing. No adda madadaal na kagawaan na, ipabasol na kin ni Dindin. Kit ni Dindin tumatan ti nakakaasya pagsasawan ni Madam. Ay, kaasimot nga rod ani Dindin. Buwan nga rod. Mala, agtrabahutan balasang ka. Nana Elsa, Nana Alma, mabalin ka diti makiturog diti siledyo. Mabuti nga ka maturog iti siled ko. Tama nga no may tagtagaynap ko manan ni Mamik. Pati ngamin iti tagtagaynap ko katungong tanak. Ha? Ay na, ang mga nuagungot ni Mami. Nakaturogan ni Mamik. Saan nakamakita ditoy? Mala, kay dantan ni Dindin, Alma. Sige nga rod na. Total, nalawa mo to'y kamata. Pagtingaan tanan ni Dindin. Agyaman na, nagsisingpot kayo, Nana. Anay ko. Ha? Nay, apayakala at anagrupangat ka Dindin. Ni, apay nga gigamam takilikilim. Ikwa, nasakit ngamin tikilikilik. Apay, nan, kitaak man. Saan? Di mo kitaan tikilikilik, Nana. Ang tanak ni Mamik. Ha? Apay, ay kitaak lang ang balasang ko. Alan, inayadak a kitaan, wan. Alan, Dindin. Atay tao. Ha? Naglumati kilikilim, Dindin. Ala, Nana, ano takilikilim nga eh. Ni Mami, kinudot na. Anya? Adapay dito'y lupok. Nagado. Di na kaya't nga ibagakada kayo. Ung tanak ni Mami. Ay, sus. Mala, di ka madanagan. Tasaan na ka nga ungtan ni Mami, buwan. Mala, maturog kan, buwan. Apay ngawan pa'y laang ni Dindin, Alma. Ay, sinuko ni Nana Elsa, Madam. Nagbulakbol man nga tanti awanan bain nga ubing. Ha? Agsaga naman ng dayjay kanyak apaman ang makasangpat. Talaga na tangkan ti ulo na. Madam, si murot ni Dindin iti maestra na. Di na kanukayat ti agawid. Anya? Talaga at pagpungpung tutunak dayjay nga ubing. Awan ti rumbang ipalawag Nana ko pala Elsa, kayo. anyat Awan, mapaspasama. bakit ko? Sino dagiti bisita ni Madam Olga? Ay, dagiti kamang ti otoridad balasang ko. Imbestigaran dati na pasamakin ni Dindin. Nagipulong gayam ni Dindin iti maestra na. Impulong nater aramidin ni Madam Kankwana. Anya? Isu nga impasidong dapaylaan ni Dindin iti maysa nga ahensya ti gobyernaw. Aging gaama imbestigaran ti amain. Ay na, sapay la kumata may kan iti hustisya tinapasamak iti ubing. Okay ka kadilaang dito'y Dindin? Wala na, Alma. Diyak kaya ti agawid tamang ano niya manandaramidan ni Mami kanyak. Nala, sana bali Kanayon da kanto asarungkaran dito, Wan. Wan, adamat kiti kay ayam ko dito'y Nana. Nasayaat nga ron no kasta. Atoy, inggatangan ka iti kanam. Ha? Agyaman nak Nana Alma.
Oh, Nana Elsa, awatom day to eh. Ha? Anya day ta nakasubre ayaw awat mo kanyak, madam. Kwartam. Oh, ala, awatam. 10,000 pesos amin data. Kan adto'y matkan ka, Alma. Sag 10,000 pesos kayo kin ni Nana Elsa. Ha? Ni, apay nga ikanda kami iti kwarta, madam. Awan, kayat ko lang nga ibingay ti kwarta. Maasyanak namin kada kayo. Amok anarigat ti panagdagyo. Madam, alan, idulin yung dagita. Pauitan nyo dagiti dadakkel nyo. Ay, agyaman kami nga rod, madam. Awan anyaman na. Ayun gayam, kasapulak ti tulong yun, Nana Elsa. Alma, Ha? tulungan dak kuma itiin kaso da kanyak. Awan matmadi nga inararamid ko ken ni Dindin. Wan, pudno nga ung takno da duma. Ngam saan ko akab kabilan. Jak kinudkudtot. Madam, Iso ada kayon to ti agsaksi inton hearing mi. Wan? Ibagayon tong awan dakas nga aramida ken ni Dindin. Natinag ngamin iti bike na. Iso alimitam ti kilikilina. Kan ti lupuna. Ala, idulin yung dagiti kwartayo. Ikan kayon tumanan iti kwartayo no malpas ti hearing. Dakdakkel tupay ti ited ko kada kayo. Okay? Ay, jak kayat ti agsaksi iti kinaulbod ni madam. ay, nakarkaro pa'y kanyak, Nana Elsa. Sigurado akagura na ta ni madam. No di tapat ganti kayat na. Iso apanagkunak. Nasaysaya at siguro no pumanaw tan dito'y balasang ka. Ha? Sumapul talaang iti sabali a pagtrabahuan ta. Sige, Nana. Mabutungak mo ito ngagtrabaho dito eh. Apay ang pumanaw kayo? Awan mat madi nga inaramid ko kada kayo. Wan no? Adda basol yung kanya. Ay awan inaramid mi abasol, madam. Ngam saan mi ngamin akayat ti ibagbagayo a panagsaksi may inton hearing niyo. Anya? Kat, si Alma, pumanaw ka man? Uwan, madam. Pasensya kayo na. Awanan kayo itibain. Ala, isobli yung arod ti kwarta nga inted ko kada kayo. Uwan, madam. Atoy, jak kinuti day ta kwarta. Ay, oray siyak, madam. Diyak kinisayan ti kwarta nga inted ko kanyak. Ha! Ala, pumanaw kayo, no pumanaw kayo. Awan babay nyo. Di yu pa'y amo ti makitinulong man. Ala, panaw! Mami, kasano ako ngayon na mabalog kan? Kailan ako? Sorry, anak ko, Ngam nagbaso laki ni Dinti. Mami! Agsing-singpat kawan. Di ka madanagan. Tagpakpakaan si akadanana Elsa ken Alma. Tasanda ka pampanawan. Basta agsing-singpat ka bayat ti kaawan ko iti danam, anak ko. Umuna ti amin. Kayat ko ti agkidnaw iti pamakawan kada kayo. Nana Elsa, Alma, gapo iti kinauyong ko iti kalabas. Ti amo, awan ti pakadosaak. Ngam nagpitutak. Madam, Agpakpakaasiak. Saan kayo apumanaw? Tawan kadwa dagiti anak ko. Ha? Amok anasingpat kayo. Isuada kayo ti pangital ka kadagiti anak ko. Kat di yung pagtanagan ti sweldo yo. Tagtultuloy lata ti panangted ko iti sweldo yo. Tadadagiti negosyo kapangalaak iti pang sweldo kada kayo. Basta ikariyo adi yung baybayan dagiti anak ko. Ay sige madam. Ipagpagapok kada din kan Kyle. uray siyak, ma'am. Takaasi damot. Nawan mga sikaso kadakwada. Agyaman ang unay kada kayo. Mami,
Kumusta kayon? Kumusta kayo, mami? Kailiw da kayon. Agyaman ang tasimarungkar kayo, anak ko. Kailiw kayo matunayan. Dadalaw na kita. Dindin, anak. Pakawanan na ko, ma. Sorry, Mami. Gapo kanyak. Iso nabalod kayo. Saan? Awan tirumbang nga ikidawam itisuhay, anak ko. Tasyak tinagbaso. Baso ko di amin. Kat pakawanan na ko, ma, anak ko. Pagpababawi ang tinaramit ko. Patpatgan kayo kinimanong mo kaya. Mami, Patpat ganda kamat, Mami. Diyak kaya't mabalod kayo. Nga may balod na kayo mat ngamin. Sana bale. Tada ka si Titiwas. Iso timang tulong kanyak dito eh. Nagpapawi ako dagiti nararamit ko iti kalabas. Isong agsingsingpat kayo kumawan. Agadal kayo anaimbag. Tainton makarwarak dito'y pagpalutan. Sulnitak to ti ado, anong kurang. Happy graduation, Kyle. Dindin, anak ko. agyaman kami, mami. Thank you, Mami. Nakalpas kami iti panagadalmi. Kat agtinulong kami kani Manong kail amang tad iti kasapulan nyo. Uwan, mami. Di da kay baybayan, kani din. Adutin na pinta sa plano may para kada kayo. Para iti pamilya tayo, mami. Agyaman ak unay kada kayo, anak ko. Taitilaksid ti kinauyong ko nga ina idiuping kayo pailaan. Nangron akan ka din. Kat napatagaklat kada kayo. Gaputa ure anyat mapaspasamak. Inada kayo latta, Mami. Kat ure ang pundaklaan. Pinagadaldakmat, Mami. Bueno, gagayam, ditaan tinagibusan, ti pakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag, ti